Dyn ni'n byw yn Aberystwyth yn y dre, a mae fe'n dre fach, a mae lot o pethau mae'r plant yn wneud ar ôl ysgol yn enwedig yn digwydd lan y bryniau yma. Mae fe'n hollol amposib iddyn ni cerdded lan yna, a wedyn ar ôl wneud rhywbeth ar ôl ysgol, cerdded gatre hefyd. Mae'r cynllun Sustrans yma wedi bod yn gwych. Dyn ni wedi bod yn gyrru'r beic i'r ysgol yn ôl gatre pob dydd efo'r plant ar y cefn, a mae hwnna wedi bod yn lot o hwyl. A hefyd yn defnyddio'r beic i mynd i siopa, yn lle mynd ar car mas, mae fyddwn yn hyfryd. Mae'n teimlo i fi yn bwysig iawn i ceisio wneud y pethau y medra i wneud. Mae fe'n eitha hawdd teimlo bod dim lot o pwynt i'r byd eang, y pethau fach dwi'n medru wneud. Ond efo'r cynllun yma, mae pawb medru weld ni yn mynd o gwmpas y lle yn cael hwyl. Felly fe, mae'n teimlo fel bod hwn yn cynllun dda yn bendant.